Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws, lub sij hawm ntawm no kuv zoo siab rov qab los mus hais ib zaj xov xwm, nws yuav kom tshiab los tsis tshiab, yuav kom qub los tsis qub. Mas yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, zaj xov xwm no kuv yuav tau hais mas yog tim ib tug phooj ywg, nws tau tua nws tus kwv tij li poj niam. Mas yog li ntawd kwv tij sawv daws, lub sij hawm no twb dhau li uas peb lub xyoo tag los lawm. Mas yog li ntawd kuv kuj xav tias ntshe cov plaub ntug no twb tu tau tag thiab tiav lawm thiaj li tsis hnov xov hnov moo. Tiam sis tseem pom tus tij laug Txooj Hlau Yaj na, nws tso tawm ua ntu zus hais txog tej plaub ntug ntawd tu tsis tau tas li. Mas yog li ntawd kwv tij sawv daws, kuv saib cov plaub ntug no mas kuv nyuaj siab thiab kuv pab hlub kawg nkaus li na, vim rau qhov tus neeg siab phem, nws tseem muaj cai thiab nws tseem rov ua plaub rau tus neeg uas tuag lawm no kwv tij sawv daws. Yog li ntawd tej zaum ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob, kuv saib txog tej xwm txheej tej teeb meem no mas ua rau kuv kuj nyuaj siab npau taws tsawv thiab na. Mas yog li ntawd, yog hais txog ntawm tus phooj ywg Teem no nws tej txheeb ze, nws kwv nws tij, nws pog nws yawg tej me tub me nyuam tej xeeb ntxwv los mus rau npawg Teem no, hais kiag tias nws tsev neeg no los mas kwv tij sawv daws, lawv txawm yuav tsis txaus siab los nyob txij ntawm lawv, kuv kuj xav pab lawv xav thiab li no na. Raws li koj tsev neeg, raws li kuv tsev neeg no, piv li koj thiab kuv ntag no na. Mas ib tsoom phooj ywg, npawg Teem no nws tsev neeg mas yog cov uas yog nws pog nws yawg xya los mas tej zaum ntshe yeej yog neeg phem no. Yog tias tsis yog neeg phem no mas yuav tsum ua li no na. Piv xam li hnub no koj muaj tus tub no, koj muaj tus kwv tus tij, nws tau ua txhaum li no lawm, nws tau tua neeg lawm no, ces tsim nyog peb tias, o, tij laug los yog tus kwv los yog me tub, tsim nyog hais tias koj tau ua li cas tiag tiag ces koj yuav tsum tau lees lub txim thov luag nyoob, luag thiaj li yuav zam txim rau yus. Tiam sis koj ho tsis zeem tej kev txhaum uas koj tau ua, koj muaj lub siab zoo li cas koj tsis qhia tag rau lawv ces, koj tsis thov lawv ces ntshe tej zaum ntshe koj yuav raug txim mus txog hnub tuag xwb. Koj tsis hais li no, koj tseem hais rau tus Teem tua neeg uas tham nws tus kwv tij, yog ib xeem ntawd tus poj niam, nws tsis yog tham na, yog tham no mas txhais tau tias ob tog zoo siab sib tham no na, tiam sis mas txhais tau tias tus Teem no mus muaj lub siab phem nyiam tus phooj ywg, nws tus kwv no tus poj niam lawm, nws thiaj li ntxhua ob peb zaug kom mus ub mus no, mus rau qab teb, mas nws tsis kam. Thaum nws hais rau nws tus kwv no tias peb mus rau qab teb no ces nws tus kwv no mus lawm tiam sis nws tsis kam mus li no. Cov neeg no mas muaj lub tswv yim zoo li no mas tsis yog nws ib leeg, hauv qab ntuj no yeej muaj ntau ntau tus lawm, raws li ntawm kuv lub qhov ntsej kuv hnov thiab kuv pom mas yeej muaj ntau tus lawm na kwv tij sawv daws na. Piv xam li tias hnub no koj xav deev lawv poj niam ces koj yaum luag mus nqa phom mus, yog hav zoov hav tsuag los yog mus ua lag ua luam ib qho no, npaj siab mus lawm tiam sis nyiag kev rov qab los no. Ib yam li vauv ev niam tais na, vauv los kuj ib yam nkaus li ntawd, peb pom hauv movie phim no. Cov neeg no mas yeej muaj li ntawd kwv tij sawv daws na. Tsis txhob xav tias ntshe yog tus phooj ywg Teem no tib leeg xwb no. Mas yog li ntawd cov neeg muaj lub siab phem no cia nws ris nws lub txim mus tag nws sim neej xwb mas. Nej yog Teem kwv Teem tij nej tseem hlub dab tsi? Txhais tau tias yog nej hlub Teem npaum li ntawd ces nej yog neeg phem ib yam nkaus li Teem thiab no no. Piv xam hnub no koj muaj tus tub, kuv muaj tus tub na, kuv txawm yog tib tug tub nkaus xwb los, yog hais tias kuv qhia kom nws ua zoo, xyaum zoo, tsis txhob ua tub sab tub nyiag, tsis txhob ntshaw luag tug, Tiam sis nws tseem cem yus ua yog niam yog txiv thiab, cem yus yog kwv yog tij thiab. Thaum kawg nws mus raug txim li ntawd ces cia li muab coj kiag rau nom tswv, lawv yuav nyiam ua li cas los ua. Tiam sis teem txiv na, teem txiv yog tus neeg siab phem tshaj plaws na. Thaum uas raws li muab saib es hnub uas teem muab lawv tus poj niam ntawd tua muab kwv mus muab luag mus pauv nram hav dej mas teem txiv tseem hais li no rau tus poj niam uas tus yawm txiv ntawd na, tus poj niam ntawd li txiv na hais tias, ntawm no mus tsis tau, tsis muaj li. Hais ub hais no tuaj, hais tias thaum uas hnov lub suab qawv ntawd na, teem txiv tseem hais tias cov suab quaj suab qawv no mas yog swv npug los yog suab dab xwb tsis muaj tiag, yog xav kom paub tseeb mas yuav tsum tau mus nrhiav lub zos tom ub, vim rau qhov tias lub zos tom ub yog ncauj ke mus rau tim Suav ces ntshe yog mus rau tim Suav teb lawm. Tus neeg no yog teem txiv na, teem txiv yog tus xya teem na, tiam sis teem txiv tseem koom siab nrog teem ua phem thiab no na. Kwv tij sawv daws na, mas yog li ntawd tsim nyog hais tias yuav tsum muab teem txiv coj mus ua plaub nrog teem, los yog tias tsim nyog muab teem txiv thiab teem ua tib teg ntsuj no na. Kuv raws li kuv xav no, tus neeg no nws txhais tau tias nws muaj lub siab phem koom nrog nws tus tub no ua phem no. Mas yog li ntawd kwv tij sawv daws, tos kuv hais tau li no los kuv yeej ua tau, vim rau qhov tias kuv tus tub no na kuv hlub, kuv yug kiag, kuv niaj hnub qhia kom nws txhob ua phem, txhob tub sab tub nyiag, txhob tua neeg. Tiam sis qee zaug nws tseem cem kuv tias koj yog neeg laus koj tsis paub qab hau dab tsi, koj cia li nyob twj ywm, kuv ua tub kuv ua tau li cas yuav li ntawd xwb no na. Ces yog li ntawd, hnub no na, teem txiv uas yog tus txiv hlob txiv ntxawm thov txim koj thiab na. Peb yog tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no ces yog yus yuam kev ua txhaum no mas ua li no na. Yuam kev ua txhaum no mas txhais tau tias kuv nyob hauv lub ntiaj teb no mas kuv tsis khav hais tias kuv yuav ua tau zoo tag kuv sim neej no. Tiam sis koj yuam kev ua txhaum no mas piv xam li koj mus ib qho chaw twg es koj pom luag ib qho zaub, pom luag kua ntsis kua txob na, pom luag tej lws no mas tshaib plab dhau lawm ces muab ua ntawm no noj tsuag tsuag es mus xwb no, los yog pom luag li dib no ces nqhis dhau lawm ces de ib lub noj ntawm no es mus tsev xwb, txhob nqa mus thiab no, nqa mas yog txhob txwm ua txhaum no na. Mas tus neeg uas yuam kev no mas nws yog tus neeg uas txhais tau tias kawg tswv yim lawm tsis ua tsis tau li cas no thiaj li ua qhov ntawd no, mas thiaj li hu tias yuam kev no na. Tiam sis yog tus neeg uas muaj lub siab xav phem hauv lub nruab siab no hais tias kuv yuav hais kom tus neeg no mus qhov no qhov no es kuv tau deev nws poj niam no, ces yog tus neeg uas txhob txwm ua txhaum xwb no na. Ces yog li ntawd qhov no kuv thiaj li hais rau nej hais tias nej tsis yog neeg yuam kev ua txhaum, nej yog cov neeg uas txhob txwm ua txhaum xwb no. Mas yog li ntawd teem tau ua txhaum li ntawd ces yog teem xwb no mas, teem niam teem txiv los mus rau teem tej kwv tij, teem tej phooj ywg, tseem sau ntaub sau ntawv tuaj hu xov tooj tuaj rau tus tij laug Txooj Hlau hais tias yog tias tsis tshem cov video muab tso rau hauv YouTube lawm mas Txooj Hlau tseem yuav raug teeb meem thiab. Ua li ntawd teem cuaj kwv tij no yog cuaj kwv tij uas phem kawg nkaus, ib tug raug txim tsis tas tseem yuav cuab tsawg tus ntxiv thiab no no. Kwv tij sawv daws, mas yog li ntawd kwv tij Hmoob tsis yog ua txhaum rau kuv es kuv yuav sawv los cem los hais, tiam sis kuv xav tias cov neeg phem uas nyob rau lub ntiaj teb no, peb cov neeg uas pom tau tias leej twg ua txhaum thiab quab yuam kev cai lawm, sawv daws yuav tsum tau sawv los tawm tsam cov neeg phem. Ua li no thiaj li yuav ua tau neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Kwv tij sawv daws, yog hais tias hnub no peb cov uas tau pom thiab tau hnov tej xwm txheej zoo li tus phooj ywg Teem no thiab nws tus phooj ywg Teem no tus txiv, mas peb yuav tsum tau kawm ua neej mus lawm yav tom ntej. Tsis yog tias peb kawm ua phem li ntawd yom, tiam sis peb yuav tsum tau kawm tau hais tias li no na, yus tsev neeg muaj tus ua phem lawm koj txhob npog no, koj npog ces yog koj yog tus phem thiab ntag no. Mas yog li ntawd raws li muab saib txoj kab txoj lw uas luag mus rau nram hav dej mas nws tsis yog hais tias txhob, tsis yog tias yuam kev ua txhaum no na, nws yog txhob txwm ua txhaum xwb, txhob txwm tua neeg xwb no na. Yog hais tias koj yuam kev ua txhaum no mas luag yeej paub na, luag saib tes hauj lwm ntawd luag yeej paub tias yuam kev thiab tsis yuam kev no. Yog tias koj yuam kev no mas qee zaus ntshe nyob pem teb koj mus ntsib pem no mas, yog hu tau tias yuam kev no mas koj mus tua nas tua noog, nqa hneev mus tua nas tua noog, mus ncaj daim teb ntawd es tus poj niam ntawd nws tib leeg ua teb nyob pem es qee zaus ntshe nws tso zis los yog tias nws kho siab es nws ho hais kev txhiaj li cas, los yog tias nws twb muaj lub siab nyiam nyiam koj puag thaum twg los lawm no mas nej tau ua kev nkauj kev nraug pem no mas, yog tias yuam kev no mas nws tsis muaj qhov uas yuav muab nws tua na. Mas yog li ntawd saib los mus Teem muab tus neeg no caum ntog toj lossis sib mos ntog toj no na. Raws li muab saib mas qhov ntog ua lwm qees ntawd mas tsis lam yog hais tias nyob nyob cia li dov mus, yeej yog sib mos ntawd ntag, sib mos ntawd ces thiaj li pom li li ntawd. Ces yog li ntawd tus Teem siab phem no nws lim hiam kawg nkaus yam nkaus li dab ntxwg nyoog xwb ntag na kwv tij sawv daws na. Teem txiv thiab Teem na, hais ncaj qha rau Teem thiab Teem txiv hais tias nkawd mas muaj lub siab phem siab lim hiam no, yus tus tub no ua txhaum yus tseem hlub kawg nkaus, hlub mus txog qib uas yuav tuam theej nws lub txhoj thiab no no. Vim rau qhov tias tsis muab yus tus tub no cob rau luag, vim rau qhov tias yus tus tub no yog yus roj yus ntshav tiag tiag, tiam sis txog qib uas nws tua neeg lawm, tsis tsim nyog fwm lawm na. Teem txiv na, kuv hais rau koj paub li ntawd na, txog qib uas tua neeg mas tsis tsim nyog fwm li lawm, koj fwm dab tsi? Koj fwm tus neeg no ua neej nyob rau lub ntiaj teb no hnyav av xwb no. Txawm yog kuv tub kiag los hais kiag tias tsis fwm li lawm. Es koj tseem fwm nws dab tsi? Koj fwm hnub qab no nws tseem yuav ua plaub ua ntug ntxiv rov rau koj ris xwb. Qee zaus nws tseem yuav tua koj pob tw thiab no. Cov neeg uas tua neeg no na, koj saib nws yog koj tus tub uas nws yog ntsej muag zoo zoo, tiam sis hauv nws lub siab muaj lub siab phem kawg nkaus koj twb tsis paub na. Mas yog li ntawd kwv tij sawv daws, kuv tau hnov hais tias Teem tau yus sib yaum tus poj niam no tus txiv ntau zaug, peb zaug li lawm, tiam sis yaum tsis tau, ho zaum peb no ces thiaj li yaum tau tuaj qab teb lawm. Thaum uas sawv kev tuaj qab teb no ces Teem ho hloov siab fav siab tsis kam tuaj qab teb lawm. Qhov no yog cov neeg muaj lub siab phem, siab lim hiam no ntag kwv tij sawv daws. Peb yog tib neeg nyob, kuv thov hais qhia rau peb ib tsoom kwv tij tias muaj tej tug neeg yaum koj mus ub mus no, koj yuav tsum tau ceev faj. Dua li ntawd, kuv rov hais rau cov poj niam los yog cov ntxhais los yog cov niam tsev los yog, hais rau nej paub tias nej txhob ua neeg khav khav theej tias kuv mas tau luag kawg li. Kwv tij sawv daws, kuv kuj tu siab tsawv rau ntawm kuv tus kheej tias nej muaj tej poj niam mas kuj zoo thiab. Mus qhov twg los koj txiv ntshe kuv yuav mus qhov no qhov no, los yog tias kuv mus qhov no kuv tsis tau luag es ntshe kuv yuav coj kuv ib tug tub los yog ib tug phooj ywg thiab yaum kuv mus ua hauj lwm no, txawm yuav mus ua liaj ua teb, txawm yuav fab thiab do hav zoov hav tsuag los do nrag do nrig los kuv yuav tau nrhiav ib tug me nyuam lossis ib tug phooj ywg nrog kuv ua ke. Nej ua li no mas peb cov txiv neej paub hais tias nej muaj lub siab zoo, siab ncaj siab ntsees, hlub nej tus txiv tiag tiag no, hlub kuv tiag tiag no. Yog kuv muaj tus poj niam zoo li ntawd ces kuv tso siab tau. Tiam sis feem ntau peb cov poj niam no mas muaj ib co poj niam mas Lub siab txawm zoo thiab phem los peb paub tsis tau li. Mus qhov twg los kuv tau luag kawg nkaus li na, txawm hmo ntuj los tib leeg cia li maub dub nciab li lawm. Tsis hais rau leej twg paub li, tos paub mus los li lawm. Cov neeg no yog cov neeg uas yuav ntsib quav dais ntag no. Mas yog li ntawd kwv tij sawv daws tsis yog tag tag tus hais li ntawd ces yuav ntsib teeb meem tag tus li, tiam sis nej yuav tsum tau ceev faj na. Nej pom lawm los pom, cov niam tsev, cov ntxhais, txawm koj yog ib tug tub los qee zaum koj yuav tsum tau yaum ob leeg peb leeg nrog koj ua ke mus. Txawm tias tsis muaj ib tug ntxhais yuam koj los tej neeg phem uas yog koj li yeej ncuab lus yuav muab koj tua koj twb tsis paub na. Txhob hais tias yog poj niam no na, poj niam mam li ntshai no na. Txiv neej yawg tub hluas ntxhais hluas los puav leej ntshai tag nrho, tsis yog hais poj niam xwb. Tej poj niam ces tus dag zog me me li xwb na. Piv xam hnub no koj yog ib tug poj niam, koj puas ntaus yeej ob tug txiv neej na? Tib tug twb ntaus tsis yeej na, txhob khav ntsuav li tias kuv mas mus qhov twg kuv tib leeg xwb kuv tsis ntshai dab tsi li os. Neeg kuv tsis ntshai, dab kuv tsis ntshai. Ces nej khav li no ces nej yuav tsum raug mas li no xwb ntag. Txawm tias yog koj tus txiv mus rau ib qhov twg los ntseeg hais tias hauv lub zos ntawd tseem tshuav neeg thiab, koj yuav tsum tau pauv dag pauv zog mus ua koj tej hauj lwm nyob rau pem tej liaj tej teb no na. Txhob ua tus neeg tias kuv tib leeg xwb thiaj thov zoo, kuv yuav ua li cas los ua li ntawd tsis muaj tus pom. Qee zaum yog muaj ib tug neeg tuaj thab koj no ces nws muaj lub siab phem tias muab koj ua phem tas ces muab koj tua pov tseg kom tsis muaj teeb meem ntxiv ces koj mas xwb ntag kwv tij sawv daws. Mas yog li ntawd txuas ntxiv kuv hais rau tus Teem no, mas hais tau tias Teem tsis yog phooj ywg li lawm no. Kuv tias tus phooj ywg Teem no tiam sis tsis yog phooj ywg na. Cov neeg siab phem no peb tsis yuav phooj ywg li na. Ho Teem cov kwv tij mas yog cov neeg zoo, yog cov neeg uas tsis tua neeg mas yog peb li phooj ywg ntag no. Nyob qab ntuj no ces yog peb li phooj ywg, peb yog neeg ib yam nkaus, peb yeej ua tau phooj ywg tib yam nkaus. Tiam sis Teem tsev neeg uas yog Teem cov phooj ywg sau ntaub ntawv tuaj rau tij laug Txooj Hlau Yaj ntawd mas yog cov uas tsis yog peb li phooj ywg no na. Vim rau qhov tias lawv yog cov neeg nyiam ua plaub ua ntug, nyiam ua phem. Peb tsis yuav lawv ua peb phooj ywg vim rau qhov lawv yog cov neeg tua neeg no. Kuv hais ncaj qha rau nej paub, cov neeg uas sau ntaub sau ntawv tuaj rau tij laug Txooj Hlau Yaj ntawd mas yog cov neeg uas koom siab nrog Teem tua neeg no. Yog koj tsis koom siab no mas yuav tsum yog koj txhob hwm tus neeg uas tua neeg ntawd os. Tiam sis koj twb hwm tus neeg tua neeg ntawd ces txhais tau tias koj muaj lub siab phem, koj nyiam tua neeg tib yam nkaus thiab los mas, ua cas yuav ntxim ntxub thiab npau taws tag npaum li no kwv tij sawv daws. Hnub no koj muaj tus kwv tus tij ua phem, koj hais tsis tau nws twb tua neeg lawm ces nyob txij ntawm nws txoj hmoo xwb ntag los mas. Yog hais tias koj tsis xav muab nws txhawb mus tom qhov tuag na, ces koj nyob ib phab saib xwb. Txawm yog kuv tus kwv tus tij no los kuv tsuas yog hais tias kuv tus tij laug no hais tsis mloog, nws khav ntxhias li ub li no, los yog tias nws tua neeg lawm, hnub no saib saib nws puas yuav muaj hmoo dim lauj. Cia kuv saib saib os, tsam kuv mus pab ces lawv tias kuv yog neeg phem thiab no. Yog hais tias koj tus neeg no na tsis tau tua neeg no mas, koj yuav tsum ntiav luag xwj tej neeg dab tawm tuav kev cai no tuaj mus pab koj tus neeg na. Tiam sis koj sim saib saib mas tus neeg no nws muab lawv tus poj niam caum pem teb luag lub qhov kwj ntawd mus rau nram qab ke, mus dhau ib ob txoj kev ntawd tseem kwv mus rau nram hav dej thiab no. Yog tias koj lam hu kwv tij sawv daws tias hnub no kuv tau ua txhaum yuam kev lawm, es thov sawv daws tuaj saib saib yuav ua li cas, los yog tias koj ua txhaum yuam kev no na, koj muab tus neeg no tau tuag lawm, piv xam tias hnub no wb ob kwv tij los yog wb ob kwv npawg los yog kuv ntsib tus neeg tom kev, kuv cia li yuam kev laim pob zeb pob ntoos raug niag taub hau tawg tuag lawm no mas kuv ncaj qha mus cuag nom cuag tswv, thov nom thov tswv, nej cov yog nom tswv tsuj teb kav chaw tuav kev cai, kuv tau yuam kev ua txhaum li no lawm es kuv tuaj thov kaw lauj, kuv ntaus neeg tuag lawm. Tsev kaw nyob qhov twg kuv yuav mus qhov ntawd, yuav mus kaw, thov nej muab kuv coj mus kaw. Nej ua li ntawd, luag tseem yuav zam nej lub txim 50% no. Nej lub txim uas nej tua neeg ntawd na, tsim nyog tias nej yuav raug kaw neeg 20 30 xyoo. Tiam sis yog nej thov li ntawd tej zaum nej yuav mag kaw plaub tsib xyoo xwb, vim rau qhov tua neeg ne, los yog kaw ib ob xyoo tej kuj muaj no no, yog tias muaj dab tawm kws tshuab, dab tawm tuav kev cai tuaj pab nej thiab no mas tej zaum ntshe qhov uas yog tias yuam kev ua txhaum xwb no mas luag yeej paub os, luag cov neeg txawj ntse no, luag tsis ruam ruam no no, tej neeg nom neeg tswv no tsis ruam no no. Tiam sis zoo li tes hauj lwm tus neeg tua neeg tuag no mas kuv saib mas yog teem thiab teem txiv lawv cov kwv tij uas yog ib ceg dab qhuas ntawd tau doo nkaub nyiaj tuaj xiab rau nom tswv lawm no, tej zaum ntshe yuav tag ib ob puas triệu lawm, tej los kuv tsis paub thiab. Nom tswv tau noj cov nyiaj no lawm, cov nom tswv no thiaj li muab qhov muag qi los ua hauj lwm xwb, tsis yuav txoj kev ncaj ncees no. Tseem hais tias teem mas tsis txhaum pes tsawg no, yog tus poj niam no tau cov mis ntxhua teem xwb, teem khiav mus rau ntawd nws thiaj li xyov yog li cas thiaj li poob rau hauv qhov kwj thiaj li tuag hauv lawm. Teem na, kuv hais rau koj, yog kuv ces kuv tau ua txhaum li cas, kuv muaj lub siab li cas ces kuv ntxov nyoo lawm na. Tiam sis koj muaj lub siab phem siab tawv siab lim hiam, koj puas kav tsa tes rau saum lub ntuj, koj puas kav cog lus rau Vajtswv tias lub ntuj daim av, koj yog tus Vajtswv, koj yog tus tsim lub ntuj daim av. Txawm tias lub ntuj tsis pom los av twb pom, vim rau qhov tias kuv tsuj nraim av no. Txawm yog av tsis paub hais lus los Vajtswv yog tus tsim daim av no ces Vajtswv tib ntsais muag nyob tau txhua qhov, koj yog tus pom. Yog kuv tsis tau ua txhaum no ces thov koj pab kuv, tiam sis yog kuv tau ua txhaum no ces thov koj qhib lawv lub siab kom lawv tso kev dav kev ncaj kev ncees rau kuv. Koj puas kav cog lus tias kuv tsis tau ua txhaum li, Vajtswv kuv tsis tau ua txhaum li no no? Teem koj puas kav hais li ntawd? Es hnub no koj tseem ua plaub ua ntug rau tus neeg koj muab tua thiab no no. Kuv hais rau koj paub tias neeg tsis pom tiam sis Vajtswv pom. Hnub no koj tsis raug txim tiam sis ib hnub twg koj los yeej yuav raug txim tib yam nkaus thiab no. Tsis tas li ntawd koj tseem ua plaub ua ntug rau tus neeg koj muab tua thiab no. Mas yog li ntawd kwv tij Hmoob sawv daws tsim nyog tias peb cov uas nyob hauv lub qab ntuj no sawv los tiv thaiv txoj kev cai ncaj, txoj kev cai uas phem kawg nkaus no, sawv los muab txoj kev cai ncaj ncees rau peb sawv daws tau na. Tsis txhob cia tej nom tej tswv no ua lub siab phem siab lim hiam nyob rau lub nroog ntawd, lub xeev ntawd, lub xeev ntawd mas phem. Cov nom uas nyob rau hauv lub huyện ntawd mas phem no. Cov nom muaj qee tus mas yuav tsis phem tiam sis muaj qee tus mas yuav phem vim rau qhov tau teem cov nyiaj noj lawm no. Mas yog li ntawd, kuv hais rau teem koj paub hais tias, teem tsev neeg thiab teem koj paub tias kev txhaum yeej zais tsis tau na. Nej puas paub li ntawd? Nej zais neeg, nej xav tias nej zais es kom Vajtswv tsis paub no tiam sis tsis yog li ntawd. Nej txhob xav tias nej zais es kom neeg tsis paub no, neeg mas yeej tsis paub li tiam sis muaj ib tug paub no, tej zaum nej xav li ntawd. Lub ntuj yeej pom no, nej xav li ntawd. Tsis yog li ntawd. Yus ua txhaum li cas, yus yog tus neeg zoo li cas, yus lub siab zoo li cas, luag yeej paub huv tib si na, tiam sis luag tsuas yog tuav kev cai xwb, luag hais luag muaj kev muaj cai xwb na. Nej thiaj xav tias luag ruam no na. Luag paub luag ntse kawg nkaus na. Nej xav ua tib zoo xav nej tsis yog neeg lawm os. Nej xav tias nej yuam kev ua txhaum, nej mus xiab nyiaj rau nom rau tswv. Kuv hais rau nej paub tias nej cov nyiaj uas nej nrhiav tau ntawd coj los rau nom rau tswv ntawd na, yuav nkim nej lub zog xwb, yuav poob dawb xwb na kwv tij sawv daws. Peb ib tsoom Hmoob, nej los yog Hmoob, peb los yog Hmoob, kuv hais rau nej paub tias tsis tsim nyog npog kev txhaum no na. Hnub no mob mob peb neeg sawv daws lub siab, kuv thiaj li sawv los hais. Peb muaj ntau leej hais lawm, tsis yog kuv tib leeg hais xwb na. Nej xav tias kuv tsis tuaj kuv plaub kuv ntug kuv sawv los hais dab tsi no, nej tseem hais li no thiab mas, nej yog cov neeg phem kawg nkaus na. Yog tias kuv tib leeg sawv los xwb mas tej zaum ntshai nej yuav tuaj nrhiav kev muab kuv tua mas tej zaum kuv tseem ntshai thiab. Tiam sis yog nej tua kuv tas lawm los tseem tshuav neeg coob tag npaum no. Tsis ntshai li os kwv tij sawv daws, kuv tsis tau ntshai li, vim rau qhov tias txoj kev phem no nws yuav swb xwb. Txawm koj yuav tua tsawg tus neeg los luag yeej paub tas huv tib si lawm. Piv xam tias hnub no, piv xam tias yav tas los ntawd na, tau peb xyoos dhau los ntawd na, teem muab tus poj niam tua tsis muaj leej twg pom, tsis muaj leej twg paub li. Teem xav tias ntshe qoo lawm lub tswv yim no mas qoo kawg. Tiam sis puas qoo mas, nej ua tau zoo kawg nkaus, nej xav tias tsis muaj twg pom tsis muaj twg paub li lawm. Tsuas yog dab thiaj paub li xwb ntag no, nej xav na, neeg mas tsis paub li lawm ntag no. Tiam sis luag tus neeg no ploj los tuag lawm lossis tias tus neeg no ploj li lawm no tsis pom tawm, ces luag yuav ua li cas thiaj li nrhiav tau tus neeg no? Yuav tsum ua kom tau nrhiav tau tus neeg no no. Thiab qhov thib ob tuaj, Vajtswv ntuj yog tus neeg, Vajtswv yog tus txawj ntse, Vajtswv pub tswv yim rau neeg. Nej txhob xav tias nej tua neeg lawm ces ntshe tsis muaj twg pom tsis muaj twg paub ces ntshe tas li lawm, tas li lawm. Kwv tij sawv daws, tsis tas os, tsis tas kiag li na. Tus neeg ua txhaum lawm mas txawm koj yuav ua zoo npaum twg, tiv thaiv txoj kev, npog txoj kev phem ntawd los nws yuav tsum tawm zuj zus zuj zus tuaj thaum kawg mas yuav tsum nrhiav tau tus neeg uas koj muab tua ntawd pov tseg xwb no. Tsis yog tias koj yuav zais tau ib puas feem pua tsis muaj twg paub li no. Txawm tias yog lub dav hlau ya saum ntuj poob rau thaj chaw tsis muaj neeg twg pom li los ib hnub tom qab no yuav muaj neeg pom li no no. Txhob xav tias ntshai koj muab tus neeg ntawd luag pem teb los mus faus rau nram, mus muab dai rau hauv qab dej es yuav tsis muaj twg pom li no. Txhob xav li ntawd. Koj yog xav li ntawd mas txhais tau tias koj yog tus neeg ruam lawm, ruam kawg nkaus li. Koj txawm yuav muab faus rau hauv av lawm los tseem yuav muaj neeg paub no. Kuv kuj tau hnov zaj xwm zoo li no na. Muaj ib tug neeg mas nws muag tau nws li cuaj theej nws nyuj twm tau nyiaj ntau no na ces nws hla dej mus rau ib qho, rau ib sab dej nws mus ua teb no ces tus neeg phem ntawd paub, puav leej yog nyob rau tib zos tib lub zos ntawd xwb, mas tus neeg phem ntawd txawm cia li tuav tswv yim tias nquam phuaj mus tos nws tuaj txog sab no ces muab nws tua pov tseg yuav nws cov nyiaj no na. Ces nquam phuaj tuaj tos tau ces muab nws tua pov tseg, muab nws faus rau hauv cov suab zeb ntawd xwb, tsis muaj twg paub li lawm no. Tsis muaj twg paub li no. Nrhiav tsis tau tus neeg hauv ploj no li lawm lauj. Ces tus neeg uas tua tus neeg no twb khiav tuaj qab teb tau ob xyoos peb xyoos lawm no na. Ces yog li ntawd dej tshooj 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 tshooj, ces thiaj li tawm tus neeg uas raug tua muab faus hauv suab zeb lawm tawm tuaj no. Tawm tuaj no ces nom tswv thiaj li taug, mas tus neeg twb lwj tag lawm. Nom tswv taug xyov luag tus neeg nom neeg tswv no Vajtswv pub kev txawj ntse rau luag npaum li cas es luag ho yuav taug tau tus neeg uas tua tus tuag ntawm no thiab no na. Mas yog li ntawd lawv thiaj li tias ua li ntawd, hauv nej lub zos no puas muaj leej twg khiav teb chaws rau qhov twg lawm no ces lawv tias muaj, tus neeg no tuag tau tsis ntev ces ib lub hlis ob lub hlis tom qab ces muaj ib yim neeg cia li khiav rau qab teb lawm no ces lawv thiaj li ntaus ntaub ntawv tuaj nrhiav tus neeg no, nrhiav tus neeg no ces thaum kawg ces cia li tawm tuaj xwb no. Nws cia li lees nws tej kev txhaum tib zoo es nws mus kaw li lawm xwb no. Yog li ntawd, peb ho yuav ntse txog qib twg kwv tij sawv daws? Peb yuav ua neeg phem mus txog qib twg kwv tij sawv daws? Tsis tas li ntawd thiab tseem muaj ib tug neeg no na, nkawd ob tug mus yos hav zoov ces muaj ib tug neeg siab phem txawm nyiam nws tus phooj ywg no tus poj niam, ces cia li muab nws nyiag tua hav zoov no na. Nyiag tua hav zoov ces lub taub hau no tsis lwj li no, lub cev mas lwj tag no no. Ces yog li ntawd tus neeg uas tua neeg no nws rov qab los tsev nws deev tus poj niam, tus txiv no tuag lawm, tus phooj ywg nws muab tua tuag lawm, tus poj niam nws deev ces nws deev tau ib ob xyoos tom qab xwb. Cov neeg uas mus txog lub zoov ntawd thawj tus uas ntsib tus neeg ntawd pom lub taub hau ntawd mas tsis tuag tseem zoo li uas ciaj sia li. Mas txhais tau tias thaum uas nws muab tua ntawd ces nws muab txiav kiag caj dab no, nws muab txiav kiag caj dab ces nws muab pov tseg hav zoov xwb, tsis faus li thiab no na. Ces lub taub hau ntawd mas tsis lwj li, ib sim neej mas tsis lwj li, mus txog rau 3 xyoos no. Ces tus neeg uas mus ntsib lub taub hau ntawd, pom lub taub hau ntawd ces lub taub hau ntawd txawj hais lus no na. Tus neeg twg yog tus tua mas nws hais qhia rau tus yawg ntawd lawm no no. Ces yog li ntawd nws rov qab los txog tsev nws thiaj li hais li no tias, tus neeg uas tua nej tus neeg no mas kuv mus ntsib lawm na. Kuv ntsib nej tus tuag nws hais qhia li no rau kuv tias tus neeg uas tua nej tus neeg yog tus twg lawm. Mas yog li ntawd thaum uas nws mus ntsib lub taub hau ntawd tag rov qab los ces lub taub hau ntawd cia li txawj lwj tuaj lawm no, txawj pib lwj tuaj lawm. Thaum ntawd nws hais tau lo lus ntawd tag ces nws cia li pib lwj tuaj lawm no. Ces yog li ntawd lawv thiaj li ncaj qha mus ntsiab tus neeg ntawd, txawm koj yuav tsis zeem li los luag nom tswv luag ua tuaj ces thaum kawg koj yuav tsum tau zeem xwb xwb li kwv tij sawv daws. Peb yeej khiav tsis dhau ntawm nom tswv kiag li. Peb nyob rau lub ntiaj teb ntawm no, peb yog ib tug neeg pej xeem, luag yog nom yog tswv, Vajtswv pub tswv yim kev txawj ntse rau luag. Txawm koj tsis zeem li los tsis tau li lawm, yog koj ua txhaum no tsis zeem tsis tau kiag li os. Koj tsis zeem mas txhais tau tias koj haj yam rub txim loj tshaj ntxiv rau koj thiab no. Kwv tij sawv daws na, nco ntsoov, peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no, tsis muaj leej twg kav tsa tes rau lub ntuj daim av tias kuv yuav tsis ua txhaum li, thiab yav tag los los kuv tsis tau ua txhaum li no no. Ntawm kuv tus kheej mas kuv zoo li no na, xyov nej zoo li cas. Tiam sis yog yus tau ua txhaum lawm, mas yus cia li lees tib zoo, mas yus lub txim thiaj li yuav sib no na. Mas yog koj tseem tawv thiab no mas luag twb paub lawm na, ces koj tsis zeem thiab no mas thaum kawg luag haj yam ua nyaum, ua nruj tshaj qhov no. Thaum kawg txog qib 100 luag ua nyaum txog qib 100 lawm koj mam li zeem ces txhais tau tias koj rub koj lub txim hnyav txog qib 100 lawm no na. Es kom peb to taub li no na. Es txhob xav tias kuv tsis zeem luag ua tsis tau li cas rau kuv no na. Luag yeej yuav tsum ua tau xwb los mas kwv tij sawv daws. Zoo nkaus li hnub no peb pom teem cov hauj lwm hnub no na, yog vim teem cov kwv tij sawv daws koom siab los mus rau teem tej kwv tij uas yog koom pog yawg ntawd koom siab, xiab nyiaj rau nom tswv lawm na. Nom tswv thiaj li muab txoj cai ntawd ua yuam neeg li ntawd xwb. Tsis tas li ntawd na, teem tseem mus ntiav ib tug luag xwm tuaj nrog teem ua plaub ntug phem kawg nkaus rau tsev neeg uas tau raug ploj tuag no thiab os. Mas yog li ntawd tsim nyog tias teem tus luag xwm no kuj yuav tsum raug mag xwb no. Vim rau qhov tias koj yog luag xwm, koj twb yog tus neeg paub cai na, cas koj tsis tu plaub ncaj ncees, koj tau nyiaj xwb ces koj tseem yuav ua pab tus neeg phem tus neeg txhaum no. Luag xwm los ntshaw nyiaj, tiam sis mas yuav tsum yog haum kev cai yuav nyiaj yus mam yuav na luag xwm na. Tsis haum kev cai yuav nyiaj mas kuv tsis ntshaw cov nyiaj uas tus neeg txhaum muab rau kuv os no na. Piv xam tias hnub no koj yuav luaj xwb lawm es koj tseem yuav mus pab tus neeg txhaum dab tsi? Koj tus luaj xwb ruam xwb na. Hnub no na, yog luag yog nom, yog tswv, luag yog neeg ncaj ncees lawm, piv xam hnub no kuv tsis yog neeg ncaj ncees, yuam kev lawm thov txim ntau, piv xam hnub no kuv tsis yog ib tug luaj xwb, kuv yog tus pej xeem xwb, es muaj tus neeg ua txhaum tua neeg lawm lossis nyiag nyuj nyiag nees lawm, thaum kawg nws paub nws li plaub yuav tawm tuaj, nws tuaj thov kuv na, tij laug, koj tib leeg xwb thiaj pab tau kuv, mas koj pab kuv mas kuv yuav muab cov nyiaj no 100 feem pua rau koj, 100 caum rau koj. Kuv nyiag tus nyuj no coj mus tau 100 caum los ntshe kuv yuav muab 150 rau koj, lossis 200 caum rau koj. Kuv tsis ntshaw tej nyiaj na, tib txhiab kuv twb tsis ntshaw. Yog li ntawd kuv yuav pab mas kuv yuav tsum tias, yog li ntawd koj puas tau ua txhaum tiag tiag? Yog koj tau ua txhaum no mas kuv yuav tsis kav pab koj. Yog koj tau ua txhaum no mas koj mus kom leej twg pab koj xwb, kuv pab tsis tau. Txawm koj yog kuv li kwv li tij los koom niam koom txiv los ntshe kuv pab tsis tau. Zoo li no ntag kwv tij sawv daws, nej puas paub? Yog hais tias koj tseem nrog nws koom siab ua phem thiab ces thaum kawg lub txim koj raug ris tib yam nkaus no na. Txawm koj yuav yog luaj xwb, koj yuav yog neeg nom neeg tswv los thaum kawg koj yuav raug txim tib yam nkaus vim rau qhov tias koj nrog neeg phem ua phem lawm no. Mas kwv tij Hmoob, yog muab hais los tej kev phem no mas muaj ib co neeg ruam kawg nkaus li. Hais txog peb tib neeg mas muaj ib co mas ruam kawg nkaus, xav tias yus tua neeg tsis muaj twg pom mas tas li xwb. Mas ua tib neeg txhob ruam txog qib no na, txawm tsis muaj neeg pom los muaj lub ntuj pom no na. Txawm tsis muaj neeg pom los dab yuav pom no na. Txhob cia yus mus tua neeg ib tsoom kwv tij Hmoob. Koj tua neeg tag koj lub siab puas yuav kaj? Txawm tias tsis muaj leej twg paub li los koj lub siab puas yuav kaj na? Kuv hais rau nej paub tias txawm yog kuv muab luag tua tag luag tsev neeg ntawd lawm, luag xeem Hmoob ntawd lawm los kuv tau luag ib puas yam tsav ntawd los kuv lub siab tsis kaj vim rau qhov tias dab twb ua hauj lwm rau kuv lawm, dab pab kuv mus ua phem li no tau lawm, tiam sis tsis paub hnub twg dab yuav kom lwm tus tuaj tua kuv thiab los twb tsis paub no. Dab Ntxwg Nyoog tus phem li no na. Hnub no dab Ntxwg Nyoog tias koj mus muab tus no tsev neeg no, cov Hmoob no tua es kom koj tau lawv li khoom vaj khoom tsev ib puas yam tsav uas yog nyiaj txiag qoob loo huv tib si los ua koj tug. Dab Ntxwg Nyoog kom koj ua li no ntag lauj, dab Ntxwg Nyoog pab koj lawm, kom tsis muaj xwm txheej dab tsi raug koj li. Tiam sis koj siv lub tswv yim no tau tsis ntev xwb, txawm yuav muaj lwm tus tuaj ua phem rau koj thiab no. Qhov no yog Ntxwg Nyoog ua na. Piv xam tias hnub no kuv muab tus neeg tua npog nroj tsis muaj twg paub li xwb, tib tug neeg los twb tsis muaj twg pom, kuv puas nyob kaj siab? Tsis kaj siab li. Niaj hnub ua npau suav pom tus tuag no los ua plaub ua ntug rau yus xwb no. Kwv tij sawv daws, nej puas paub li no? Qhov no kuv hais rau nej paub tias tsuas yog tus neeg uas tua neeg nws thiaj li paub txog cov no, tiam sis kuv tsis tau tua neeg no, kuv yeej paub txog cov no vim rau qhov tias peb yog neeg no peb muaj lub hlwb thiab peb xav pom deb dav. Ces yog li ntawd tus neeg paub zoo li no nws tsis kav mus tua neeg li na. Tiam sis tus neeg ruam no ces nws tsis xav txog li no ces nws xav tias nws tib leeg thiaj li yog tus uas keej, tib leeg thiaj yog tus uas txawj ntse. Nws tej kwv tej tij tej pab nws, nws yuav tsis muaj xwm txheej dab tsi. Ces thaum kawg tej tswv yim phem, tej tswv yim lim hiam no mas zoo nkaus li lub qe uas qauj lawm, ces nws yuav nyob tsis tau ib sim neej li, nws nyob nyob nws cia li txawj tawg tuaj xwb no. Kwv tij sawv daws na, mas yog li ntawd kuv hais rau nej paub tias hauv kuv tsev neeg na, kuv cov me nyuam tub, ces lawv mus khaws tau ob peb lub qwj muab ntsaws rau lub thaud ntsuj ceeb ceeb li no, ntsuj ceeb ceeb li ces lawv muab tso rau ib qho chaw uas yog tim kaum tsev ces tau ob lub hlis peb lub hlis xwb ces tos hnov cia li tawg quaj voog tuaj na, tawg quaj voog tuaj ces tsw phem tshaj plaws li no los. Nws mus muab thaud ntim qwj tso rau hauv thaud saib, nej muab ntsuj ceeb ceeb saib thaum twg tawg, nej thiaj li paub na. Mas tib neeg los koj lub tswv yim uas phem lawm, hauv nws lwj lawm, nws tsw phem lawm, ces nws yuav tsum tau tawg xwb xwb thiaj li tas na kwv tij sawv daws. Yog leej twg tseem xav phem, leej twg tseem muaj lub siab ceev, lub siab lim hiam, mas khaws cov lus no mus xav na. Kuv tau ntsib ib tug phooj ywg uas yog ib tug npawg, yog Hmoob xeem Ham, mas kuv niam yog xeem Ham thiab ces wb yog kwv tij kwv npawg zoo na, tiam sis nws tsis paub kuv, kuv paub nws os. Mas nws tuaj txog rau ntawm kuv, kuv kuj tau nrog nws mus ua plaub ib zaug thiab, nws tsis paub kuv li os, hmo ntuj xwb, tib neeg coob thiab ces nws tib leeg xwb nws tsis paub kuv li. Ces nws tuaj txog rau ntawm kuv ces kuv hais rau nws tias, Ub, tus npawg, zoo nkaus li koj coj lub siab txawv txawv thiab siab ceev ceev sub puas yog? Kuv hais koj li no los yog kuv yog koj ib tug tij, kuv ntuas koj tias yuav tsum hloov siab na, hloov siab es txhob coj lub siab ceev siab npau sai li ntawd, es kom yus thiaj li ua tau neeg haum zej haum zos. No ces nws tias, Yog kawg, koj ua tij koj hais yog kawg, kuv tus neeg no mas muaj lub siab ceev heev, kuv tsis paub kuv li thiab ntag no. Cov neeg no na, nws tias kuv tsis paub kuv li lawm thiab ntag. Muaj ib zaug ces muaj ib tug yog nyob hauv zos thiab, nws tau nrog kuv sib ceg ob peb nyuag lo xwb ces kuv cia li npau taws ceev tshaj plaws li, ces kuv cia li muaj ib tug me nyuam riam coj los hov hov ntse ntse li tias kuv xav tias kuv muab nws nyiag tua tuag xwb no no. Tiam sis mas kuv xav tau li ntawd lawm, ces kuv muab rab me nyuam riam ntawd coj ntsaws, ces nyob nyob cia li tsis pom lawm, ces kuv nrhiav tsis tau tus me nyuam riam ntawd li lawm no. Tej zaum ntshe yog nws niam los yog nws txiv yog tus uas paub nws, muab nws tus riam no pov tseg lawm los kuj muaj na kwv tij sawv daws na. Ces qhov ntawd dhau los nws ua plaub ua ntug ntau ntau li, tub sab tub nyiag ntau ntau li. Mas phooj ywg, txawm tias yog koj nyob qhov twg thiab koj tau hnov kuv cov lus no los kuv tsis tuav koj lub npe, thov koj zam txim rau kuv thiab na. Yog koj hloov siab no ces kuv zoo siab nrog rau koj thiab. Yog koj tsis tau hloov siab no los txij hnub no mus lawm tod hloov siab. Txawm leej twg yuav tau iab liam, leej twg yuav iab liam tias yus nyiag ub nyiag no, nyiag nyuj nyiag nees, nyiag twm lawm los kav liam, yus tsis tau nyiag na. Tsuav yog hnub no txhob muaj neeg tuaj txog koj vaj koj tsev ua plaub rau koj xwb ces lawv nyiam hais npaum twg lawv hais, lawv hais, thaum kawg ntshe yog yus tsis tau nyiag tiag mas lawv tias tsis tau na, tus neeg no tsis tau ua txhaum na, nej txhob mus hais li ntawd os. Nws nyob nws ntawm no nws tsis tau ua txhaum, kuv nrog nws nyob nraim ntawm no, nej txhob hais ntau, nws hnov mas nws ua plaub rau nej os no. Kwv tij sawv daws, kuv tau ntsib qhov teeb meem mas loj tshaj plaws li no na. Kuv nyob rau lub chaw uas kuv nyob ntawm no mas muaj ib hnub muaj ib tug neeg Nyab Laj tau tuag lawm, mas raug luag tua tuag lawm no na. Tus neeg Nyab Laj no mas nws tuaj muag zaub muag nqaij rau ntawm peb lub zos txhua txhua tag kis li no. Mas yog li ntawd, kuv nyob nram teb tab tom cog nplej nram teb no ces kuv hnov lawv hais tias, o, muaj neeg tua neeg tuag lawm no ces lawv tab tom nrhiav tus neeg uas tua ntawd ua li koj puas tau. Lawv tias tus neeg uas tua ntawd hu ua Xwm no, koj lub npe zoo nkaus li koj ntag. Nws lub npe hu ua Xwm no, nyob rau lub zos ob no na. Ces tias ua li, yus tsis tau ua txhaum txhob txhawj, txhob nyuaj siab. Kuv lub tsev nyob pem zos, kuv mus ua teb rau nram hav deb tsawv muaj yog li xya yim kais xuv ntawd, ces kuv tsis ntshai li na. Kuv los txog tsev ces tau ib hmos tom qab kuv mam li los txog tsev os. Ces tus neeg uas tua tus neeg tuag no, nws muab tus neeg uas nws tua tuag no lub xov tooj hu rov qab mus rau nom tswv, hu mus rau tus neeg uas nws tua no tsev neeg tias, kuv lub npe hu ua Xwm no thiab kuv lub npe hu ua Pov no. Nws hais li no na, kuv tus kwv lub npe hu ua Pov no, ces kuv lub npe hu ua Xwm no. Mas yog li ntawd, lawv txawm cia li tuaj nrhiav cov neeg hu ua Pov no na. Hauv peb lub zos mas muaj ob leeg Xwm xwb, kuv thiab muaj ib tug, yog ib tug, kuv ib tug dab laug nyob rau hauv peb kuv lub zos no mas yog Xwm thiab tiam sis nws yog xeem Thoj no na. Nws tias Zeej A Xwm thiab Zeej A Pauv no, nws hais li ntawd os. Ces yog li ntawd cov Pauv no hauv peb lub zos muaj coob coob tus mas kuv tsis nyob tsev thiab mas lawv raug ntes tas tus mus rau tom nom tswv li lawm no. Ces hmo ntuj twb 9 teev 10 teev lawv mam li tuaj muab pob tsheb tuaj thauj cov neeg uas muaj lub npe hu ua Pov no mus rau tom no lawm na. Ho kuv tus kwv no ces nws mus nrog Nyab Laj nyob lawm thiab no, nws mus nyob tau tom Nyab Laj ib lub hlis thiab nws nyob muaj chaw no na. Ces yog li ntawd, lawv muab cov npe hu ua Pov no coj mus nug tag tsis tau li. Ces kuv los kuv niaj hnub nyob hauv tsev thiab no, kuv tsis khiav li no. Kwv tij sawv daws, zoo siab kawg nkaus, yus yog tus neeg tsis tau txhaum mas lawv niaj hnub tuaj soj ntsuam saib yus puas khiav no na. Mas yus niaj hnub yus nyob yus ua yus hauj lwm yus tsis nco ntshai dab tsi li no na. Mas lawv tuaj saib saib yus tas rov qab, saib saib yus tas rov qab, lawv tuaj xauj xauj yus tas, cia li rov qab li lawm. Ces lawv, nom yog tswv lawv puas yuav ruam, lawv tias tus neeg uas tua neeg no hu ua Xwm no ces mus ntes kiag tus Xwm ntawd xwb ntag na. Txhob xav tias koj liam li ntawd ces luag yuav nom luag tswv ces luag yuav tuaj ntes kiag koj no na. Npe hauv qab ntuj no mas nws muaj coob muaj ntau na. Yog tus neeg twg hnub no nws tua neeg nws tias kuv lub npe hu ua Xwm no mas, koj yuav nom koj tseem ntseeg thiab koj yuav nom ruam xwb os. Kwv tij sawv daws, txhob xav hais tias nom no nws yuav mus ntes tus neeg muaj lub npe li ntawd. Lub xov tooj uas koj hu tuaj ntawd nyob qhov twg, thaum koj lees lag hlo lawm, luag twb pom koj lawm na. Tiam sis yog koj muab lub maiv lub xov tooj ntawd mam, koj yuav tab tom yuav hu no mas, yooj yim kawg nkaus li los mas txhawj dab tsi. Kuv yog nom kuv tsis tau txhawj txog cov no li na. Kuv yog tus pej xeem kuv twb paub txog tej no na. Nej cov ua neeg uas muaj lub siab phem siab lim hiam, yuav ntxeev siab rau nom tswv, yuav ua luam yaj yeeb, yuav ua luam txhaum cai, nej txhob xav tias nej ntse tshaj li lawm. Nej yuav hu xov tooj li cas los tsis muaj tus pom tsis muaj tus paub ces nej yuav tau noj tau haus. Txhob xav li ntawd kwv tij sawv daws, txhob ruam ruam mas. Luag muaj peev xwm tsim lub xov tooj no rau nej es luag txawm yuav txhawj txog nej los luag tsis txhawj li. Yog tias thaum tsis muaj xov tooj no mas luag tseem yuav txhawj zog, tiam sis muaj xov tooj no mas thaum twg koj lub xov tooj no koj ib nyuag qhib ces luag twb paub tias koj nyob rau thaj chaw twg li lawm, luag qi muag tuaj ntsiab koj xwb no. Luag tsis nyuaj ib qho luaj plaub luaj koob luaj xuv li no, tsis nyuaj li no. Mas peb cov neeg nyob rau tiam no, nej yuav tsum xav tau li no thiab. Es txhob xav tias kuv mus ua hauj lwm li ub li no, yog leej twg paub mas yog tus ntawd qhia xwb ntag no. Koj lub xov tooj no koj nyob rau qhov twg koj coj koj lub xov tooj no nrog nraim koj las. Koj txawm yuav khiav mus rau qab teb rau qaum teb los luag paub zoo huv tib si, luag saib ntsoov koj mus txog qeb twg, kauj ruam twg, luag twb paub lawm. Koj tab tom nyob rau lub zos, lub tsev twg no, thaj av twg, luag paub zoo huv tib si, luag tsis txhawj kiag li no. Kwv tij Hmoob sawv daws, txhob xav phem, txhob tua neeg. Txawm tias yog koj tsis muaj toj tej qeb uas zoo li kuv hais no los txhob xav tias koj yuav muaj ib tug neeg tua npog nroj coj mus faus rau hauv nruab tiv txwv lawm los yuav tsis muaj twg pom tsis muaj twg paub li no. Yeej yuav tsum tawm xwb xwb li, vim rau qhov tias tus neeg phem no tsis muaj leej twg yuav pab nws li lawm. Dab los dab tsis pab li na, kwv tij sawv daws na. Dab kom koj mus ua li ntawd tiam sis thaum kawg dab Ntxwg Nyoog nim yuav pab koj na. Dab Ntxwg Nyoog nim ua ntuj pob teb nphau los thaiv koj tsis na. Tsis muaj li na kwv tij sawv daws na. Koj txawm yuav muab koj tej vaj tse muag tag coj mus xiab nom xiab tswv los thaum kawg nkim koj lub zog xwb, luag noj koj tej nyiaj ntawd dawb xwb. Luag pab kawg luag lub dag lub zog lawm ces koj ces tuag xwb no. Kuv ua tsaug rau tus phooj ywg uas koj yawm txiv tau ua tej hauj lwm no. Koj yawm txiv kuj yog ib tug neeg ntse na, kuj yog ib tug tib neeg uas ntse kawg nkaus, tiam sis kwv tij Hmoob peb tib leeg ntse xwb mas txom nyem kawg nkaus li. Kuv saib tus poj niam, tus ntxhais uas no tus yawm txiv na, kuv saib koj yog ib tug neeg ntse kawg nkaus tiam sis kuv saib koj kuv twb nrog koj poob lub kua muag vim rau qhov tias ntse los yus tib leeg ntse, lawv ntse lawv tsis tau pab yus no kwv tij sawv daws. Tiam sis kuv xav hais kom peb cov Hmoob uas ntse nyob hauv lub Viaj Nam no los mus nrhiav txoj kev cai ncaj ncees pab peb tus neeg uas raug kev nyuaj siab quaj ntsuag no na. Kuv mas kuv tsis paub dab tsi na, kuv txawm yog kuv paub los kuv tsis yog tus neeg uas ua cov hauj lwm no, ces kuv yog tus ua liaj ua teb li xwb ces kuv tsuas yog xav tau hauv lub siab xwb, kuv yeej pab tsis tau rau peb cov neeg uas tau raug tej kev txom nyem no. Ces kuv los mus hais li no rau tus neeg uas tuag ntawd txiv hais tias, tus txiv ntxawm Txooj Lis, koj muaj peev xwm kawg thiab, thov kom koj ua hauj lwm tau raws li lub siab xav, thov kom koj yeej cov neeg siab phem, tsis hais cov nom tswv uas noj nyiaj ntawd thiab tus neeg uas tua neeg ntawd, kom nws yuav ntsib teeb meem xwb no. Hais kiag hais tias tus neeg uas tua neeg ntawd ntsib teeb meem tsis tas, tseem yuav nrhiav plaub rov rau cov neeg uas noj nyiaj ntawd, kom kuv thiaj li zoo siab no. Txiv ntxawm Txooj Lis, kuv xav kom koj ua tau cov hauj lwm no, tiam sis tsis muaj leej twg pab koj. Kuv tu siab kawg nkaus, kuv tsis muaj lub peev xwm. Yog kuv muaj peev xwm mas kuv yuav tau tuaj pab koj xwb thiaj li tas, tiam sis kuv ua tsis tau dab tsi, kuv tsuas yog lub ncauj qhuav, lub qhov muag pom, lub qhov ntsej hnov xwb. Kuv yog Txooj Xeem Yaj, kuv nyob rau qab teb. Thaum uas koj tus vauv tuaj ua hauj lwm nyob rau qab teb, ces yog nws tuaj rau ntawm kuv lub zos ntag. Tus txiv ntxawm Txooj Lis uas yog xeem Vaj, yog koj tus vauv li kwv tij, kuv yeej paub zoo hnov ntxov cov hauj lwm no, tiam sis kuv xav tias ntshe tej hauj lwm no twb tiav tas lawm. Hnub no tseem rov qab tshum tuaj, tus txiv ntxawm Txooj Lis, koj yog xeem Hawj, kuv poj niam kuj yog xeem Hawj, tiam sis tsis yog tias kuv poj niam yog xeem Hawj koj yog xeem Hawj kuv mam li hlub thiab tshua koj, tsis yog li ntawd. Tsuas yog peb Hmoob cov uas raug luag quab yuam luag caij tsuj txom nyem, peb haiv neeg rov tsim txom peb haiv neeg ces kuv yeej hlub txhua nrho huv tib si. Mas yog li ntawd txiv ntxawm Txooj Lis, thov kom koj muaj yeej rooj plaub ntawm no na. Kuv yog Txooj Xeem Yaj, zoo siab los ntsib peb tsoom phooj ywg li no xwb, nyob zoo kwv tij sawv daws.